Hola a todos, en este video de instrucciones técnicas rápidas, voy a mostraros dónde ir para desactivar el nuevo sonido de notificación de correo de Apple Mail en vuestro Mac. En primer lugar, vamos a desactivar los sonidos dentro de la propia aplicación Mail, y después de que vamos a desactivar las notificaciones del sistema y las insignias también. Para que sepamos de qué estamos hablando, he aquí un ejemplo. Por defecto, este sonido está activado. Con Apple Mail abierto, selecciona Mail en la barra de menú superior izquierda y luego elige Preferencias. Asegúrate de que estás en la pestaña General y cerca de la parte superior verás Sonido de nuevos mensajes. Elige el menú desplegable de la derecha y cámbialo a ninguno. Incluso puedes ir un paso más allá y desmarcar Reproducir sonidos para otras acciones de correo si lo deseas. Apple Mail dejará de reproducir notificaciones sonoras cada vez que recibas un nuevo correo electrónico. A continuación, puedes cerrar preferencias y continuar con sus correos electrónicos. Lo siguiente que podemos hacer es desactivar las notificaciones e insignias de Mail desde el nivel del sistema. Para ello, oculta o cierra Mail y luego abre preferencias del sistema. Puedes elegirlo desde el dock si lo tienes aquí en la parte inferior, o elegir el icono de Apple en la parte superior izquierda y abrirlo desde aquí. En el menú principal, elige Notificaciones y Enfoque. A la izquierda, desplázate hacia abajo y elige Correo. Ahora, en la parte superior derecha, puedes activar o desactivar todas las notificaciones de correo. Si quieres recibir algunas notificaciones, por ejemplo,